Francis nili nale tum ka do we pan Kristo akang hona kardom pejerig lo kardom. Pini nili nale tum pen ke thanjia thepi ke kachingrum. Fellowship lok hongor. Lasi pini nili nale tum pan akanang sot son kri kachingrum alam the nang ke thanjia pan sinili ning hanglo. Isi kachingrum nang athe the purpose of fellowship lok hongor udeso. Hini kroy banga tumaga chingrum akenang ji ason hey. The conditions of fellowship lok hongor awoysok kiobur. Kethom mondolia long kachingrum athe. Fellowship in the church means mondoli lok hongor hua orthotu. Pli kachingrum penajok ale kelong. The results of fellowship lok hongor polapol. Lasi aprangsi ilitum kachingrum nang athe. The purpose of fellowship lok hongor udeso chethandam senang. Christian atum an akachingrum pet ke akenang sot nei akamlo. Pima ilitum ning isi pet pen kedo rap pen ajok. Isi kroy bang angbong ning chiperum lapen Kristo na chepethepon. The believer is encouraged and grows in Christ. Bisahi onupranik aru Kristo loy bridhi kore. Romanang ning PC aning so crazy pen kreni along tuan pulo. Pima karjong ana nang litum aja kong kang tang rak thek jiapan. Nili nang litum kupene karjong adan nang kipi jisi nang litum along kevang jiapan ning hang ulo. Labang sopen ajo ilitum cerap seroy long po. Nili metang ake kroy pen ajok nalitum ake kroy pen ajok nili pan ning pete unpo ning cepate seroy unpo. Hini Jisu pan arnam sinangke toy pu pirte chini tekpo. The world will come to know that Jesus was sent by God. Isore Jisuk putua buli pritibir janibo paribo. John ang ning pikrerosi ang ning so inkorani lapen inkoraga thom along pulo. Itum inutpet ason thot. Jisu lapen arnam inutpet ason thot. Halatum inutpet ke plangji apan. Nang ne pan ne ki pi adak atur ne halatum apan pilo. Nang si ne pan ne ke toilo lapen nang ne pan ne kang honason thot si nang halatum apanta ing honlo pu pirte muniratum chiniji apan kachiniji apan halatum ning isi pet ke plang pe metek ji apan ne halatum aning isi pet lapen nang ne pen ning isi pet lo Jisu arnam munit aning isi pet lo adun tu kroy bangatum akaching room akenang jiason hey. The conditions of fellowship lok hongor awasyokyo isi lahin akache chakseroy akenang. The basic commitment to one another. Hijone hijonok prutisruti awasyok. Romana ning pi kreni kep along. Itum pan ethan lo. Kristo pen kachelang pet penajok. Nangni tumakorte hiyan ang bong. Kaching hona son thodre. Lahin ching hon seroy no. Nang metang apan apar. Lahin apan aman pimunon. Ning kache the seroy abete. Chingrum tek the donatum. Ning aklong pen. Akache chak kido ateng pensi. Kaching room jokta. Ardi dojot tekji. Hini. Ilitum akache chak ke. Arna makang hon. Ateke agape pensi. Nangji. Our commitment must be based on agape. Amar protisruti isoror prem buniate hobo lage. Arna makang hon ke sibet akang hon alotino. Laki ajat pen setame akang hon. Laso apochot pukali. Lason akache chak pensi. Anut ka pre katum. Aning akang samsedet penta pahelupo. John Craig Tom Thongkera Priang Deng So Long Pulo. Non ne nang tumapan hukum kimi nang pipo.
นางตุ้มละหินจิงฮอนเซรอยนะนี่นางตุ้มอพันนางกังฮอนอสันทดเลยนางตุ้มละหินจิงฮอนเซรอยนะกะจิงฮอนนางจีนางไปทางอพันชดกะลีนางเตบอกบางอพันจิงฮอนเทคนางจีนางกะจิรับรับเป็ดมอนโดลีabang putin korte pancing hon teknologi lahan lo ke nang ke thom ahok akaching room ke Kristo pansi ang bong chit adim bilo true fellowship is Christ center prokrit lok hongo tu Kristo kendro bindu itum lahin akaching room itum Kristo pan kache chakrapet pensi pithir det tanglo Esia jona ning pi sia ning so ke thomolong eto pan pulo pola pen so po Jesu Kristo pen ili chelang petlo ili tum chelang petlo Kristo pen chelang petlo la si Kristo ke angbong adim si binang po pli akate angbong ken kam che jorno walking in the light puhorot khus dia ili tum ka chingrumalong lahin angbong ahok la pen kachiki klong pensi pedover nanjing pima lake la sona phanta pudam detta the pima anut ka prek angno nangli methang apap akachikubir nangkok mate anut ka prek apapta kanghon pen kidip nangkok do thek isia jon ang deng pi si ang deng so trok man thok sia long etom pan than lo na son si pulo Ilitum alang lipen agajelang do pule pu seta. Ilitum jongsi akang ting ang bongsi keng kam chijor bom tangte. Ilitum elampen lapen ekampenta pacho bay bom lo. Bonta jongsi alang li akate ang bong keng kam chijor bom ason thotsi ilitum ta kate ang bong do tangte. Ilitum lahin agajelang do lapen alang li sopo Jesu awi pen ili tuma pap an pekak tang akate ang ahukum kroy nangji akate ang ahukum ke kroy lake arnam kadu kabe apan lapen akenang sot ahukum kipitang lo pipot ma Jesu pulo nelo pilte kate ang tangte kate ang bong keng kam chejona mahang kidip ape mate akechok che kidip an pen pehelo nang si pirthe athak akaching room ke athak akache parjan cho akam ke claim lapen lake ahok pet pen kali isia petor ang deng pi siang deng so ngora nia long than pemelo nason sila dak pulo non ke nang litum ahok apan ke kroy penajok nang litum akar jong apan pangthir tang lapen nang litum ke kroy hiyan apan ahok akang hon do tang nang litum aning aklong pen lahin ching hon seroy elitum ke kroy atum an etum kaching rumuhut lahin apan akaching hon seroy akedo ning chi akenam po anu kaprega tum akemesen akechok akam ninghang nangji a genuine interest in the other's well-being oino bilakor bhalor babe nirbhejar bihek monojog dibo lage ladak mithang ale aphan thangnat akidib ason abedet nangji ili tum kelongji aning ke hang kali akar I nangji kali bonta kipiji aning ke hang abangsi nangji Philippine deng pi hiniang deng so ke thom clear long pulo nangli methang ale ke long ji aphan chot kalite kachiparo ka pen ke thang ta klemri bonta chipa bihegra nangli par bang mimu nangli tum nang methang ale aphan chiri chotri bonta bang aphanta ale ripino trok
Trok abangke apran kacipidet jianta ninghang nangji. A willingness to lay down one's life. Jibon orpon kuriboloi ichuk hobo lage. Jorang nepi kre pho nengso kre ni kre thomolong thano. Ne hukum ke lahelo. Jiso hukum ke lahelo. Ne nang tumaphan. Nang kang hona son thot ne. Nang litum. Lahin jinghon. No, ame thang ajir po tumaphan. Kaching hon. Ake ten nege. Ajir po tum aparman. Ame thang apran kachipihan. La solam kipudam atheke. Inut abang ame thang achete along. Thang nat akut akam kavedet aphan. Ladake ame thang akhiadat ame thang akar I lapen aning ke hang he jokta dolo. Ladak nang li chethe along ke doana sonta kachipidet ji aning ke hang aphan talo. Lason pensi munit atum jokta akam ke klempon ji akachi sik aphan ilitum tekpon long tekpon. Kethom mondoli along kachingrum athe. Fellowship in the church means mondolit lokhongo hua orthotu isi lake kado kawe ason kachipiseroya pan. Sharing all things. Hokolu bostubur bhag kora. Akam angdeng pipri angdeng soin kora ni along ladak halatum kachingrum akachepathe pon bom ke sonthom angdeng do. Aprangsike halatum aning isipet. Aning abang isipet. Akarjong isipet. An pensi halatum akamathata isipet. Lapena pike halatum okapan ke kadokawea sonta en rapet. Akamang ding pihini pikera pri lapen pikera polong ele tumlang damote teglong. Ke kroitang atum elong pet si chingrum bomlo. Lapen kado kabe amar anta en rabrablo. Halatum amethang arit abari lapen amaratar he chejorsi. Abang putin na panta. Akenang ji ke do ateng si atangkata ron. Hini halatum achetheta chipidet. Laying down their lives. Hibila kor jiwon hudai disir. Roman ang deng pikretrok ang deng so kethom lepen tia long than. Nili pen Kristo akam klem abrabatum. Priscilla lapen akuila apan nili kardom pi iktha. Alang litum nilipan pen ajok kithi apan anta ferere detlo. Nili alang litum apan chorolo lapen nili anchot kali Jehudi kali det amundili mate kroibang atum anta alang litum apan chorolo. Equala lepen Priscilla alang atum ferere det Paul apan kapejok ji ke klempi ji anta apran chipidet amatangajir po apan. Kethoma bangke korte atum apan akiru ke thai ji kache hodai det. Devoted to serving the brethren. Bible ko purisarja karone usorgo kurisit. Isya kurinang neng pikre trokre polong peklang. Korte atum. Stephanas lapen alang lihem ihum atum. Hello. Akai along ripen Christian ke plang paprang ceng atum lo. Lapen halatum kangthir atum apan kiru ke thaya kam apan amethang jehodai lo. First Christian, aprang se Christian Stefan hemator. Pli. Lake anut kaprek atum akenang ji kapedor ji apan atowar kacheplang. Being a channel of supply to others in need. Oino bilakor dorkari homu jogandhora sorborohar pothol. Hinia kurin ang ning pinarkep ang ning so krep plia long thano. No namat ke nang litum ke dor prup akidolo. Na tumolong do pedlo. Aposi nang litum hala ke dor de atum apan rabdo nang ji. Anke nang litum ke dor de ahud lapen hala tum
akido o ahut halatum nalitum aphan nang rabdun po lapuson si kado kabe paching bar rapet po kisung ahut kachipiseroy sharing and suffering piritor bhakwa Philippian pipian so kreptia long thano nalitum nilia kisung farman nang ke endun ke mesen kisung ahut aparman kacerabdun kacetodun apan siradak pudam tro methang kachibi bedet pen akipidet sacrificial giving bolidane dia hini akurin ang pinar kem ang deng so hini ke thomolong than thulo pimahalatum kiduk kisung phosi tedung asat pholo seta halatum aning arong olo lapen halatum boy piklo seta dan piolo halatum kipi uncit adan an pilo lapen kipi uncit pen aparta pilo lake nili haki chodun lo proxy kiru ke thaya kam ke klempon practicing hospitality utithi hotkar obhas ke thoma jon angneng so pholong thano nini kaching hon ajer po atum nangli kristana korte atum aphan jasemet ke nangli kachini ne a kristana atum aphan ke klem pi akam ke kroy atum ke klem nangji akam lo narke lahin hiyan ke kroy kapithirji lapen ning kachiparung seroiji building up and encouraging one another hijono nirman kora aru onuperona kora esia Thessalonica ning pi hininar keb along tham pamelo nilitum aphan nang chinghon lo lasi nalitum aphan berta ke me nang ke than chot kali nalitum pen apot nilitum methang apran kachipiji aphanta nilitum chisiklo nalitum aphan nilitum lapuan akaching honlo la hello tum kaching rumalong akenang chige kaching hon seroy epran kachipi padaji aphan kaching rum penajo ale kelong the results of fellowship lokhongor pholapol Kecengsi ahod amonduli atum akaching rumpen ale he kelongke isi arna phan akaphere hini ke aningarong ke thoma bangke munit atum aning ke dokpet ke dokri priya bangke ke kroy kimi ke bandun bom pho bangke kado kabe akenang jamar an longpet thro ka bangke jabang phua tu makenang kedo pini arna malam make thana long pen anur kapre ka kristana tum pen akaching rum dun bom nang ji ko ana ke nang sotma alam nang di chini pe mendo tai lasi pini pen nang li methang kroy bang atum hiyana songalong serap lapen chelang dun si halatum aphan nangli ahok pet pen nangli akang hon pen lapen nangli akam pen chingrum dun po alam chak pen nangli chepatik thek jima arnam herjume nailong doji jongsi nangli ka chingrum Christophan kelang pen ka chinghon pen chingrum dun ro pante bang non nangli chingrum dun delang polote non ka chingrum aporlo hempua dung lebangon hempua ning ke hangke sing kristana tum istipet nagi pipot ma arnam leven po sinat po pen ke kroy bang atum isina latum ching hon seroy aketan arnam latum ching hon seroy ching rum no jalang no arnam rejume na tuwa hotel no